Sí, pero no tiene razones. Creo que voy a llamar a mis padres para que vengan a ver si... Esto va a ser una lluvia de mierda. ¿Qué hora cómo arreglamos? Oye, y... ¿está bien pensar en llegar a llamar a tus padres? A lo mejor se viene para contarlo. Oye, que vuestro estaba en la cárcel, pero que yo me he echado una vez. Pues a mí me sonríe, la verdad. Este lo veíamos en España, ¿te acuerdas? Bien. Ay, ay, ay. Pero espera un momento. Me tengo que ir, ¿verdad? Un momento. Espera. Me tengo que ir. Es así, va. Estoy bien. Siempre me dejan ridículo ante la gente. Un tío que te carga mucho. ¿Qué es? ¿Por el hijab? No comparto sus ideas de feminismo transversal. ¿Se supone que no tenemos un poquito más de seguridad entre nosotras? ¿A qué? Toma, los consentimientos en forma de 2 meses. No sé. No sé por qué coño puede ser que me convierten. Van a tocar Puto muchos hospital. temas, ¿viste? Puto compañerísimo de Ah, mierda. bueno, ¿te parece Aquí todo el mundo es interesante? puta boca. Teníamos Pues yo voy a ser la primera. ¿Eh? Y voy a acabar en hospital curando Bueno, para mí. pero A son tomar por temas... culo. Bueno, vos porque Esa quedaste... boca, Vos que quedaste no más me con los viento. hospitales con Sí, la tú tu cállate, hermana. cállate, con cambio de ahora. Pero acá te van a mostrar casos A ver, como va, de tu hermana. suéltalo. Tranquilo, No te toca van a tanto nombrar como para que Pues estés no me así. gusta la boca. Encima que si ya no me escucháis, apaga y vámonos. Tú sabes la hija de puta de urgencias. No, pero que fue usted. Yo sí miraba. ¿Me suena? Miraba yo. Sí. Igual acá te lo van a mezclar con cosas de la vida personal, pero no solamente la religión. Bien, ¿no? Que nació verdad también. Pues nada, pues voy a levantar con cuidado, ¿vale? Que pues voy a ir.
Son especialidades diferentes. Puede ser bueno para una especialidad con consultorio. Oiga, ¿cuándo atendemos? Ya lo sé. Un momentito, por favor, que estamos colapsados. Y ahora le atiendo. Qué asco, tú. Venga, venga. Vale. Dos manzanas, Vale. Bueno, y así no te come un poco más. Ahí siempre estoy dando la misma poquito. Rodri, ¿has venido? Sí, me estoy arrepintiendo ya. No, de eso nada. Ven, atiende a esta señora. Toma los constantes, la temperatura. Mira la frecuencia cardíaca, la tensión arterial y pauta un suelo para representarla. Señora, ¿cómo se encuentra? Voy a tomar unas constantes, ¿vale? No consigo que me coja el móvil. He llamado a Simón y la casa hasta la Generalitat. Pero vale, ¿qué pasa de mí? ¿Dónde está su ficha que no la encuentro? Le puse el número de contacto. Lo miro. ¿Crees que le puede haber pasado algo? Pues siempre está rodeada de gente. Quiero pensar que nos habían avisado. Vale, aquí. 8722. Ya. ¿Emilio Alto? Sí, le estoy llamando del hospital Sorolla. ¿Perdón? No, si aquí no está. Precisamente les...